Babe, what's wrong with the car now? I don't know. I think the car is overheating now. And we took it to the mechanic workshop, shey? Yes, now we did now. Who are all these people now? Ah, can't you see that the car is spoilt, ni? You can see. Ah, people should Why you say the motor spoil? This man. You dey craze. Hey, man, who go? Come on, come on, out of our craze person. You want me to comot for road now? I tire for this ozuo. Hey, man. Na that shower wey carry deceive you. Wetin dey happen now? See road wide. Ah, see, go to the next lane, pass the next lane. I said some of the youths are lazy, and those I am talking about know themselves. Babe, what's going on here? You no dey see am, you blind? You no see am, hold on. That's why you dey speak English. Go carry that thing comot for road now. Ogun Ogboa. No mind them o, na so dem dey do. Motor wey no good now, carry enter road. Abeg, carry your motor comot there. Wa zaga ba gbon. Idiot. E dey smoke igbo. May God not allow them make them kill you. Jesus. Oga, what, Oga, move, move. Smile. Some of them are criminal. You can take your criminal. No be the company pass na idiot, ashawo. This man. Get out there, you albino. Worker. Come on, get out there. Are you mad? Worker, you for where? I'm a war. Please leave me alone. Sorry. Let me just spending money for this mechanic. I don't know what they are doing. Oh. Abeg. We must learn a lesson. Fine man. Oh. This place too dey boring. You no get any music for here? It's about you play music now. You no dey hear what? SKD. Alpha. See as God take dey do him things. I dey meet this mugu central locking car now, for no fit enter inside. You see am, na grace o. Na grace. Dey smile, dey smile, dey laugh. Na so your condition critical, dey smile. Good. God have mercy upon us. If you see checkpoint, just dey go straight. Anywhere, listen to my instruction. Anywhere I say make you bend, you bend. You hear me? 70 years old man. Good day, madam. Good day, sir. If I'm paid, you go na woman. Yeah. Ah, clear road, clear road, clear road, clear road. See police, see, as you see this police so, you go coordinate yourself o, you hear me so? Yes, sir. Coordinate yourself, you hear me? Take am, come keep am for me. Take na, help me hide am. See, I think say we dey joke here o. Dey smile, dey smile. Smile, smile. Smile. We are coming from family meeting. Calm down now, chop it. Behave well, behave well, behave well. No, don't be on tension. No, don't under pressure. Smile. Yeah. Let's go. Smile. Fine man. Hey, get it. Hey!